Flöte. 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 Pop. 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 Hjarta. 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 Setningu. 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 Ráðleggja. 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 Jörð. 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 Lúa. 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 Ita. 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 Matræði. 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 Heiðarleiki. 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 Hlut. Hlut. Pop. Pop. Hjarta. Hjarta. Setningu. Setningu. Ráðleggja. Ráðleggja. Jörð. Jörð. Lúa. Lúa. Íta. Íta. Matræði. Matræði. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Sofandi. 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 Dýrst. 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 Spilla. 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 Leið. Leið. Leið.
Leið. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Tól. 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 Sterkan. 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 Sjúklingur. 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 Tækni. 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 Prósent. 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 Sofandi. Sofandi. Dýrt. Dýrt. Spilla. Spilla. Leið. Leið. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Tól. Tól. Sterkan. Sterkan. Sjúklingur. Sjúklingur. Tækni. Tækni. Prósent. Prósent. Mikið. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Sérstniðin. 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 Fljótt. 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 Avenue. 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 Aftur. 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 Fjórðungur. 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 Hefðbundin. Hefðbundin.
Hefðbundin. Hefðbundin. Flug. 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 Hált. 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 Mikið. Mikið. Í uppnámi. Í uppnámi. Sérstniðin. Sérstniðin. Fljótt. Fljótt. Avinu. Avinu. Aftur. Aftur. Fjórðungur. Fjórðungur. Hefðbundin. Hefðbundin. Flug. Flug. Hált. Hált. Vísindaleg. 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 Útsýni. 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 Rólegur. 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 Svæði. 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 Stormur. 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 Mistakast. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Hraður. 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 Öfund. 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 Álfur. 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 Vísindaleg. Vísindaleg. Útsýni. Útsýni. Rólegur.
Rólegur. Svæði. Svæði. Stormur. Stormur. Mistakast. Mistakast. Halda áfram. Halda áfram. Hraður. Hraður. Öfund. Öfund. Álfur. Álfur. Hreyfing. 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 Trúa. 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 Önd. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Björt. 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 Fáir. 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 Dýrmætur. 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 Visku. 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 Lágt. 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 Hreyfing. Hreyfing. Trúa. Trúa. Önd. Önd. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Í gegnum. Í gegnum. Björt. Björt. Fáir. Fáir. Dýrmætur. Dýrmætur. Visku. Visku. Lágt. Lágt.
Alin. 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 Bursta. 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 Skin. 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 Festi. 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 Útskýra. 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 Menga. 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 Undra. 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 Höfuðborg. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Gras. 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 Alin. Alin. Bursta. Bursta. Skin. Skin. Festi. Festi. Útskýra. Útskýra. Menga. Menga. Undra. Undra. Höfuðborg. Höfuðborg. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Gras. Gras. Telja. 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 Bakari. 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 Millioner. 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 Sérstakt. Sérstakt. Sérstakt.
Sérstakt. Samfélag. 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 Dómari. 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 Frí. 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 Síme. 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 Vissulega. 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 Uppskeru. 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 Telja. Telja. Bakari. Bakari. Milljónir. Milljónir. Sérstakt. Sérstakt. Samfélag. Samfélag. Dómari. Dómari. Frí. Frí. Síme. Síme. Vissulega. Vissulega. Uppskeru. Uppskeru. KM. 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 Hoppa. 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 Stöð. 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 Ytri. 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 Tapa. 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 Hækka. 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 Síðan. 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 Langt. Langt.
Langt. Langt. Vinna. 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 Strand. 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 KM. KM. Hoppa. Hoppa. Stöð. Stöð. Ytri. Ytri. Tapa. Tapa. Hækka. Hækka. Síðan. Síðan. Langt. Langt. Vinna. Vinna. Strönd. Strönd. Ákveða. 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 Bjóða. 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 Kostnaður. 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 Heimurinn. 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 Brút. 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 Grár. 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 Námskeið. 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 Blýantur. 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 Orsök. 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 Uppspretta. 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 Ákveða. Ákveða. Bjóða. Bjóða. Kostnaður.
Kostnaður. Heimurinn. Heimurinn. Brútt. Brútt. Grár. Grár. Námskeið. Námskeið. Glíantur. Glíantur. Orsök. Orsök. Uppspretta. Uppspretta. Skoðun. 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 Meðaltal. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Rödd. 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 Hugur. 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 Tegund. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Þreyttur. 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 Fitu. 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 Lána. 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 Skoðun. Skoðun. Meðaltal. Meðaltal. Skiptast á. Skiptast á. Rödd. Rödd. Hugur. Hugur. Tegund. Tegund. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Þreyttur. Þreyttur. Fitu. Fitu. Lána. Lána.
Herra. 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 Eigandi. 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 Nema. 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 Vekkur. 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 Flugfélag. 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 Leikhús. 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 Vináttu. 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 Til. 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 Heil. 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 Heila. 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 Herra. Herra. Eigandi. Eigandi. Nema. Nema. Vekkur. Vekkur. Flugfélag. Flugfélag. Leikhús. Leikhús. Vináttu. Vináttu. Til. Til. Heil. Heil. Heila. Heila. Þögn. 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 Mínus. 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 Stela. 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 Lögfræðingur. Lögfræðingur. Lögfræðingur.
Lögfræðingur. Hraði. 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 Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Keðja. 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 Ríkisborgari. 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 Bleikur. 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 Fylla. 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 Þögn. Þögn. Mínus. Mínus. Stela. Stela. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Hraði. Hraði. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Keðja. Keðja. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Bleikur. Bleikur. Fylla. Fylla. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Þjófur. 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 Stutt. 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 Bundin. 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 Strax. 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 Breiður. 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 Ráðgáta. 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 Vindur. Vindur.
Vindur. Vindur. Kross. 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 Skemmtilega. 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 Skammast sín. Skammast sín. Þjófur. Þjófur. Stutt. Stutt. Bundin. Bundin. Strax. Strax. Breiður. Breiður. Ráðgáta. Ráðgáta. Vindur. Vindur. Kross. Kross. Skemmtilega. Skemmtilega. Slys. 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 Flugvél. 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 Fangelsi. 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 Brenna. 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 Umslag. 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 Sent. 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 Öld. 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 Vængur. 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 Elskaðir. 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 Frekar. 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 Slys. Slys. Flugvél. Flugvél. Fangelsi.
Fangelsi. Brenna. Brenna. Umslag. Umslag. Sent. Sent. Öld. Öld. Vængur. Vængur. Elskaðir. Elskaðir. Frekar. Frekar. Reynsla. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Hæll. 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 Gósið. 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 Endurnotkun. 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 Vestur. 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 Mynd. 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 Heiðursmaður. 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 Setning. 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 Leiða. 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 Reynsla. Reynsla. Íttu á. Íttu á. Hæll. Hæll. Gósið. Gósið. Endurnotkun. Endurnotkun. Vestur. Vestur. Mynd. Mynd. Heiðursmaður. Heiðursmaður. Setning. Setning. Leiða. Leiða.
Jarðskjálfti. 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 Vel. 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 Halda. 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 Framtíð. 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 Ósk. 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 Dýfa. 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 Blautur. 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 Kex. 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 Alltaf. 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 Andaðu. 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 Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Vel. Vel. Halda. Halda. Framtíð. Framtíð. Ósk. Ósk. Dýfa. Dýfa. Blautur. Blautur. Kex. Kex. Alltaf. Alltaf. Andaðu. Andaðu. Skáldskapur. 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 Skýrsla. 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 Tilgangur. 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 Styttu. Styttu. Styttu.
Styttu. Ís. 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 Bátur. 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 Vista. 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 Stríð. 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 Aska. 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 Þjálfari. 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 Skáldskapur. Skáldskapur. Skýrsla. Skýrsla. Tilgangur. Tilgangur. Styttu. Styttu. Ís. Ís. Bátur. Bátur. Vista. Vista. Stríð. Stríð. Aska. Aska. Þjálfari. Þjálfari. Umönnun. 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 Svindla. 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 Bekkjarfélagi. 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 Silfur. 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 Saga. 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 Meðlimur. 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 Munur. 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 Svipað. Svipað.
Svipað. Svipað. Hvergi. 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 Sjó. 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 Umönnun. Umönnun. Svindla. Svindla. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Silfur. Silfur. Saga. Saga. Meðlimur. Meðlimur. Munur. Munur. Svipað. Svipað. Hvergi. Hvergi. Sjó. Sjó. Byssu. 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 Byðja. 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 Skipulag. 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 Skyndilega. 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 Diva. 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 Pennavinur. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Ski. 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 Raflaða. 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 Heppni. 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 Byssu. Byssu. Byðja. Byðja. Skipulag.
Skipulag. Skyndilega. Skyndilega. Dýfa. Dýfa. Pennavinur. Pennavinur. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Ský. Ský. Raflaða. Raflaða. Heppni. Heppni. Fjársjóður. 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 Míla. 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 Tungumál. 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 Átak. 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 Draugur. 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 Þó. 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 Gleðinlegur. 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 Blása. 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 Píanuleikari. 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 Ljótt. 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 Fjársjóður. Fjársjóður. Míla. Míla. Tungumál. Tungumál. Átak. Átak. Draugur. Draugur. Þó. Þó. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Blása. Blása. Píanuleikari. Píanuleikari. Ljótt. Ljótt.
Skrifstofa. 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 Armur. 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 Post. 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 Fótbolti. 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 Staðreynd. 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 Sigra. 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 Verkfall. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Hlutfall. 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 Mæla. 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 Skrifstofa. Skrifstofa. Armur. Armur. Búast. Búast. Fótbolti. Fótbolti. Staðreynd. Staðreynd. Sigra. Sigra. Verkfall. Verkfall. Fyrir utan. Fyrir utan. Hlutfall. Hlutfall. Mæla. Mæla. Sauðfé. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hringrás. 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 Kór. Kór. Kór.
Kór. Menning. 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 Frjósum. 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 Mannfjöldi. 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 Framkvæma. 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 Skíði. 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 Manna. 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 Sauðfé. Sauðfé. Hér að neðan. Hér að neðan. Hringrás. Hringrás. Kór. Kór. Menning. Menning. Frjósum. Frjósum. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Framkvæma. Framkvæma. Skíði. Skíði. Manna. Manna. Á. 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 Þakk. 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 Fagna. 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 Snjallt. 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 Skipun. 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 Veltu. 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 Myndarlegur. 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 Leifa. Leifa.
Leifa. Leifa. Pita. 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 Vegna. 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 Á. Á. Þakk. Þakk. Fagna. Fagna. Snjallt. Snjallt. Skipun. Skipun. Veltu. Veltu. Myndarlegur. Myndarlegur. Leifa. Leifa. Pita. Pita. Vegna. Vegna. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Samúð. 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 Sal. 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 Renum. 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 Heiðarlegur. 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 Verski. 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 Demantur. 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 Tukkling. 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 Flytjanlegur. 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 Belti. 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 Ein leið. Ein leið. Samúð. Samúð. Sal.
sal. Renum. Renum. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Veski. Veski. Demantur. Demantur. Tukkling. Tukkling. Flytjanlegur. Flytjanlegur. Belti. Belti. Ljúga. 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 Flóð. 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 Inni. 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 Jarða. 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 Verða. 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 Vöxtur. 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 Turn. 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 Góðgerðarstarf. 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 Ford. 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 Alvöru. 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 Ljúga. Ljúga. Flóð. Flóð. Inni. Inni. Jarða. Jarða. Verða. Verða. Vöxtur. Vöxtur. Turn. Turn. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Ford. Ford. Alvöru. Alvöru.
Fatlara. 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 Skófur. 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 Athuga. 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 Gjöf. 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 Trommur. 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 Grínisti. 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 Mála. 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 Þótt. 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 Vetur. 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 Hjálm. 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 Fatlara. Fatlara. Skófur. Skófur. Athuga. Athuga. Gjöf. Gjöf. Trommur. Trommur. Grínisti. Grínisti. Mála. Mála. Þótt. Þótt. Vetur. Vetur. Hjálm. Hjálm. Erfitt. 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 Skipstjóri. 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 Einmana. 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 Tré. Tré. Tré.
Tre. Núverandi. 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 Banka. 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 Kjúklingur. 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 Sannarlega. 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 Fjarlægð. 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 Haf. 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 Erfitt. Erfitt. Skipstjóri. Skipstjóri. Einmana. Einmana. Tré. Tré. Núverandi. Núverandi. Banka. Banka. Kjúklingur. Kjúklingur. Sannarlega. Sannarlega. Fjarlægð. Fjarlægð. Haf. Haf. Vaskur. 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 Póstkort. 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 Aðskilja. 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 Dómi. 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 Hverfa. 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 Borgarstjóri. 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 Niðurstaða. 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 Gler. Gler.
Kler. Kler. Varla. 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 Píramída. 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 Vaskur. Vaskur. Póstkort. Póstkort. Aðskilja. Aðskilja. Dómi. Dómi. Hverfa. Hverfa. Borgarstjóri. Borgarstjóri. Niðurstaða. Niðurstaða. Gler. Gler. Varla. Varla. Píramída. Píramída. Meðal. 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 Gráðugur. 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 Austur. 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 Borð. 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 Byggir. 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 Dagatal. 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 Ennþá. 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 Dalur. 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 Lest. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Meðal. Meðal. Gráðugur. Gráðugur. Austur.
Austur. Borð. Borð. Byggir. Byggir. Dagatal. Dagatal. Ennþá. Ennþá. Dalur. Dalur. Lest. Lest. Nú þegar. Nú þegar. Hátíð. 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 Einfalt. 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 Virðast. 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 Ástíð. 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 Þakka. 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 Orka. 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 Mótmæla. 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 Beita. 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 Fortjöld. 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 Blindur. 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 Hátíð. Hátíð. Einfalt. Einfalt. Virðast. Virðast. Ástíð. Ástíð. Þakka. Þakka. Orka. Orka. Mótmæla. Mótmæla. Beita. Beita. Fortjöld. Fortjöld. Blindur. Blindur.
Tevja. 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 Hörmung. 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 Formi. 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 Tónlistarmaður. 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 Spegill. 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 Vandræði. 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 Óhreint. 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 Fara. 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 Veðurfar. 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 Metra. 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 Tevja. Tevja. Hörmung. Hörmung. Formi. Formi. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Spegill. Spegill. Vandræði. Vandræði. Óhreint. Óhreint. Fara. Fara. Veðurfar. Veðurfar. Metra. Metra. Samskipti. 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 Meða. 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 Erlendis. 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 Baðherbergi. Baðherbergi. Baðherbergi.
Baðherbergi. Gangstétt. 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 Venda. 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 Flugmaður. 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 Ótrúlegt. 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 Ásamt. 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 Sjálfstæði. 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 Samskipti. Samskipti. Meiða. Meiða. Erlendis. Erlendis. Baðherbergi. Baðherbergi. Gangstétt. Gangstétt. Venda. Venda. Flugmaður. Flugmaður. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Ásamt. Ásamt. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Byrja. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Æðislegt. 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 Flugvöllur. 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 Athöfn. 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 Efni. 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 Keisari. Keisari.
Keisari. Keisari. Bambus. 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 Kerfi. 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 Benda til. Benda til. Byrja. Byrja. Bankaðu á. Bankaðu á. Æðislegt. Æðislegt. Flugvöllur. Flugvöllur. Athöfn. Athöfn. Efni. Efni. Keisari. Keisari. Bambus. Bambus. Kerfi. Kerfi. Frelsi. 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 Norður. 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 Leiðtogafundi. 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 Hitastig. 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 Hvorki. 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 Fyrirgefa. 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 Árið. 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 Klassískur. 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 Auka. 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 Ræðu. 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 Frelsi. Frelsi. Norður. Norður. Leiðtogafundi.
Leiðtogafundi. Hitastig. Hitastig. Hvorki. Hvorki. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Árið. Árið. Klassískur. Klassískur. Auka. Auka. Ræðu. Ræðu. Bókasafn. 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 Sæti. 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 Átt. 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 Tilraun. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Fest. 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 Keppni. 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 Almennt. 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 Útlendingur. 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 Fylgja. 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 Bókasafn. Bókasafn. Sæti. Sæti. Átt. Átt. Tilraun. Tilraun. Átta sig á. Átta sig á. Fest. Fest. Keppni. Keppni. Almennt. Almennt. Útlendingur. Útlendingur. Fylgja. Fylgja.
Brána. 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 Kenna. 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 Hliðið. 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 Kennari. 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 Hestur. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Fullkomin. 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 Eyðileggja. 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 Stigi. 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 Meðan. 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 Brána. Brána. Kenna. Kenna. Hliðið. Hliðið. Kennari. Kennari. Hestur. Hestur. Í staðinn. Í staðinn. Fullkomin. Fullkomin. Eyðileggja. Eyðileggja. Stigi. Stigi. Meðan. Meðan. Aðgerð. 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 Suðurhluta. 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 Kvöldmatur. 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 Skrýmsli. Skrýmsli. Skrýmsli.
Skrýmsli. Hægur. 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 Gröf. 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 Fána. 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 Því. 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 Uppgötva. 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 Umferð. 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 Aðgerð. Aðgerð. Suðurhluta. Suðurhluta. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Skrýmsli. Skrýmsli. Hægur. Hægur. Gröf. Gröf. Fána. Fána. Því. Því. Uppgötva. Uppgötva. Umferð. Umferð. Skemmtun. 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 Mið. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Tímaritið. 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 Titill. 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 Reglulega. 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 Leiðtogi. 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 Þunglyndi. Þunglyndi.
Þunglindi. Þunglindi. Rigning. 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 Studio. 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 Skemmtun. Skemmtun. Mið. Mið. Annað hvort. Annað hvort. Tímaritið. Tímaritið. Titill. Titill. Reglulega. Reglulega. Leiðtogi. Leiðtogi. Þunglindi. Þunglindi. Rigning. Rigning. Stúdíó. Stúdíó.